Sérarinn sumir vilja meina að þar sé að finna vinsælasta veitingastað landsins sem orðinn 15 ára gamall og dregur til sín 35.000 matargesti á hverju ári. Staðurinn heitir við fjöruborðið og humarskipar heiður sess á matseðlinum enda segjast eigendur staðurinn selja milli 10 og 15 tonn af humri á hverju ári. Það eru, já, 5 ár síðan og fengum við þetta tækifæri að koma einn inn í reksturinn og gripa það náttúrulega, sáum þetta var svolítið gullmólið hann að ferðinni. Ég svona, ég ætla að uppáhalds veitingastaðurinn minn, fram á því. Auðvitað, stökkmarra. Og síðan er þetta bara búið að stækka og vinda upp á sig? Já, búið að byggja við held í þrisvar sem við byrjuðum hérna. Þetta er held í orðið endalegt núna. Enda erum við með 260 sæti eða svolítið í dag. Það dugar stundum ekki til og sem ég. Einhver sagði mér að það mætti kalla þetta vinsælasta veitingastað á landinu. Eru þið tilbúinir að taka undir það? Já, ég veit það sem ekki, náttúrulega veit ekki tölur að stöð, en við erum að taka rúmlega 35 gesti, 2-3 seinustu ár og þess að vera fjölgun á þessari. Ég held að við séum allavega top 10, ef ekki var, þetta ekki, það mjög gott. Hver galdurinn? Ég held að galdurinn það einfaldleikinn. Einfaldleikinn alltaf bestur. Við höfum reynt eins mikið og við getum að halda upprunalega uppskriftum. Eru þær háleynilegar? Hvernig það? Er eitthvað svona töfra innihaldsefni? Top secret. Algjörlega. Þannig að því eru ekki að vera að segja mér í smáatriðum hvað við erum að gera hérna. Ég er ekki leynikritið þannig. Já. Þetta soð hérna fyrir aftan, það virkar ekki sérstaklega einfalt. Nei, þetta grunnurinn í súpuna hjá okkur. Þetta hérna milljón kryddjurtir og laukar og annað og leinur, sko til. Eina leinur. Hérna eiginlega grunnurinn og hérna þetta orðið súpa. Og svo geymum við hann yfir nótt og brotna niður og hún alltaf best svona daginn eftir. Það fara nokkrir svona pottar á dag? Já, við förum svona 5-6 svona potta á góðan dag. Þið kallið þetta nautna hús í álögur, sá ég eitthvað staðar. Já. Það byrjaði að kalla það undan okkur, sko. Það var alls konar hlutir henni í gangi. Kokkurinn fór stundum úr eldhúsinu og hljóp út í sjó og fékk sér sundsprett og það voru einhver að hafa meira svona hérna svimi. Þannig að það er gengur í mislita og hafið þið orðið vitnað eitthvað svoleiðis? Já, er það ekki. Þetta er drauga bær, stóksuðu, sko. I can't believe it's a solid. Really matter. Yeah, you heard. Rumors and idle chatter never, ever really matter. All through the mid to mayhem.